Vajtswv ntuj uas yog peb tug Vajtswv, koj yog peb tus Tswv ntawm peb txhua hnub txhua hmo thiab txhua lub sij hawm, txhua lub dag lub zog thiab txhua lub qhov muag, txhua lub pob ntseg, txhua txhais tes taw uas muaj zog puav leej yog los ntawm koj los. Peb zoo siab thiab ua koj tsaug uas koj tseem hlub peb uas yog koj cov me nyuam es koj tseem tuav peb txoj sia nyob los txog rau hnub no. Koj tseem coj peb tuaj nyob ntawm koj lub xub ntiag dua ib zaug ntxiv thiab Vajtswv. Yog ntawm lub sij hawm thaum peb tuaj nyob ntawm no peb zoo li tus neeg ua dig muag, peb zoo tus neeg ua lag ntseg, peb zoo tus neeg uas tuag tes tuag taw, peb twb tsis pom qab yuav ua peb lub neej. Tab sis peb ntseeg thiab cia siab hais tias Vajtswv koj txoj kev hlub uas koj tau xa koj leej tub Tswv Yexus los rau lub ntiaj teb ntawm no yog tus los pab peb thiab cawm peb kom peb pom dua ib xyeem tshiab, kom peb paub ua dua ib theem neej tshiab los rau ntawm koj. Rau qhov koj xav kom peb ua tau lub teeb ci, koj xav kom peb ua tau cov ntsev uas yuav las lub ntiaj teb ntawm no. Es Vajtswv, peb zoo siab thiab ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Lub sij hawm peb los nyob ua ke ntawm no peb yuav kawm koj txoj lus, cia koj txoj lus yuav ua zaub ua mov, yuav ua ris ua tsho rau peb hnav, ua zaub mov peb noj, ua kuab ua tshuaj kho peb tej kev mob kev nkeeg, ua laj lim tswv yim pub hab pab rau tsav rau peb txoj kev ua neej kom peb txawj ua lub neej rau koj tau ntsej tau muag. Es Vajtswv, txhua yam thaum peb yuav pib no, cia koj tus ntsuj plig ua tus coj thiab pab rau me nyuam tus kheej, pab rau cov uas mloog los kom peb to taub koj. Es Vajtswv, txhua yam peb muab fij hab cog rau koj ntawm Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Tswv Yexus peb ua koj tsaug. Amees. Ok, nco ntsoov hais tias tej nyuag mlom nyob hauv lub ntiaj teb no xwb mas luag pe hawm luag tus mlom xwb mas lawv tuaj txog tom lub qhov rooj. Yog nej puas tau tos cov mlom na? Kuv twb mus pe mlom dua. Lub neej uas kuv tsis tau paub Vajtswv na, koj mus txog tom luag lub qhov rooj xwb koj txhais khau twb hle rau nram zoov, koj twb pib txhos caug tod tuaj rau ntawm tus mlom na. Yog li no mas luag tus mlom xwb mas niag mlom niag tooj niag hlau twb tsis ciaj sia, mas lawv twb ua npaum li ntawd na, niag mlom twb tsis txawj tsim dab tsi na. Tab sis peb tus Vajtswv uas nws tsim lub ntuj thiab daim av thiab tsim tej xyoob tej ntoo tej nroj tej tsuag, tsim koj tsim kuv tsim ib puas tsav yam tag nrho, yam loj yam me, yam peb paub txog thiab paub tsis txog, qaum ntuj nruab tiv txwv txhua yam yog Vajtswv yog tus tsim yom. Yog li no mas tsim nyog peb yuav tau qhuas thiab hawm peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, rau qhov Vajtswv lub hom phiaj Vajtswv hu peb los thiab tsim peb los yog tsim los rau Vajtswv siv thiab los qhuas Vajtswv los hawm Vajtswv xwb yom. Yog mas kuv xav kom kuv qhia peb cov ntseeg tod los kuv qhia tib yam, kuv xav kom tias qhia kom peb cov ntseeg txawj ua lub neej loj hlob tawg paj txi txiv no na. Loj hlob tawg paj txi txiv no mas tias koj txawj ntseeg Vajtswv es koj txoj kev ntseeg txawj nce qib na. Ok, rau qhov nyob hauv Yauhas tshooj 15 nqe 1 mus mas tias yog hais tias tus ceg tsis tawg paj tsis txi txiv no ces thaum kawg muab txiav pov tseg no ne yom. Ces yog hais tias nws tawg paj txi txiv no ces nws muab tav kom haj yam txi ntau no ne. Yog ntawd mas Vajtswv txoj lus nws yog txoj uas ciaj sia no na. Vajtswv txoj lus mas nws ciaj sia os. Mas nws qhia rau peb lawm mas zoo li koj qhia koj cov me nyuam thiab no na. Koj qhia koj cov me nyuam kom txawj ua zaub ua mov mas yuav tsum txawj ua zaub ua mov puas yog? Qhia npaum li cas tsis txawj ua zaub mov noj ces yog ruam puas yog? Puas yog li ntawd? Los yog tuag tes tuag taw lawm puas yog? Nws yog zoo ntawd. Mas Vajtswv txoj lus mas nws ciaj sia mas nws qhia kom peb paub ua neej, kom peb txawj ua neej nce qib no na. Txoj lus ntawd nws kom peb zij li cas ces peb tau zij li ntawd ib yam exercise no yom. Nej mus tom exercise mas lawv qhia exercise rau nej mas lawv hais tias kom nej ncaj tes ncaj taw li cas mas nej tau ua li ntawd yom. Puas yog? Mas koj thiaj li, qhov ntawd nws thiaj pab koj. Yog hais tias koj tsis ua li lawv hais no ces koj lub body no qhov ntawd nws tsis muaj zog vim rau qhov tias luag qhov ntawd mas luag kawm los li ntawd ces luag kom koj ua raws li ntawd no na, mas koj lub cev no thiaj muaj zog thiab noj qab nyob zoo. Vajtswv txoj lus kuj tib yam nkaus li ntawd thiab, nws kuj qhia kom peb ua li ntawd thiab no. Tsis yog hais tias nws qhia lem sab laug es yus lem sab xis os, nws tsis yog li ntawd os, puas yog? Tab sis nws qhia kom koj lem li cas koj tau lem li ntawd no na. Qhov no yog qhov peb ua neej raws li Vajtswv txoj lus no mas qhov ntawd nws thiaj ciaj sia rau peb. Ho yog peb tsis ua neej raws li txoj lus ntawd no no ces peb tsuas yog mloog xwb no ces Vaj Lug Kub hais tias yog mloog xwb tsis ua nus no ces qhov ntawd kev ntseeg tuag lawm no na. Nyob hauv Yakaunpaus hauv James nws hais li ntawd na. Ces yog peb kawm Vajtswv txoj lus no mas kawm kom peb paub ua lub neej mus raws li Vajtswv txoj lus qhia es peb thiaj li ciaj sia no. Yog hais tias kawm npaum cas tsis ciaj sia ces ib lawm yog yus tsis ua raws li ntawd, ces yus ho thuam tias, yus ho tias, o, Vajtswv twb tsis pab kuv no. Tab sis tiag tiag yus tsis mloog Vajtswv lus no puas yog? Yus, Vajtswv tias lem sab xis yus lem yus sab laug ne puas yog? Yog qhov no yog qhov uas Vajtswv tsis pom qab pab peb vim rau qhov peb ua tsis nkag kis na. Peb ua tsis nkag kis ces Vajtswv tsis pom qab pab peb thiab na. Mas Vajtswv txoj lus nco ntsoov hais tias peb Kuv xav kom peb, kuv qhia peb pawg ntseeg tod tib yam, kuv xav kom peb cov xib fwb qhia mas kom peb loj hlob txog thaum qhov uas hais tias tsis yuav xib fwb qhia lawm na. Muaj cov musician nyob tim no lawv ntaus paj nruag xwb es cov tim no tuaj xwb ces lawv nkag zom zaws tuaj xwb ces lawv yeej cia li pe hawm Vajtswv pem tuaj lawm li li xwb na. Es nyias tuaj txog ces nyias cia li hawm nyias Vajtswv tim no ces hawm txaus nkaus ces hawm hawm Vajtswv tag ces tso nyiaj ces nyias pais nyias tsev xwb ces thaum ntawd tsis yuav xib fwb qhia lawm no na. Nej paub peb mus rau Israel teb na, Israel teb mas koj mus txog ntua xwb ces luag cov hawm Vajtswv hauv ces koj yeej hle khau nraud tib si li na, yog koj mus txog hauv yog koj cia li hawm Vajtswv xwb os. Peb mus rau Israel teb nws zoo ntawd na. Yog li no mas kuv xav kom peb cia li mus txog rau qhov ntawd, thiaj tsis muaj xib fwb muab nej nthe nthe na yog. Xib fwb nej nthe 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 ib tsam ces nej ho npau taws thiab lawm puas yog? Puas yog? Xib fwb tias tuaj ib zaug na no mas ces ua cas peb yuav khoom peb luaj thiab no puas yog? Tuaj ntxov ntxov no los txhaum yus thiab no puas yog? Ces yog no ces tsis mloog lus ces xib fwb nplawm xib fwb xuas rab nplawm tav li tav tsiaj no ces thaum ntawd yuav npau taws thiab lawm puas yog? Mas yog li ntawd no mas kuv xav kom Vajtswv txoj lus qhia rau peb kom peb txawj khaws ua peb lub neej es thaum peb tuaj no ces nyias txawj li muaj qhov ntshaw es nyias xav nyob ti nyias tus Vajtswv npaum li cas ces yus cia li pais kom ti yus tus Vajtswv, xav ua li cas kom haum Vajtswv siab ces cia li ua xwb no na. Yog, nej puas xav nej puas muaj qhov ntshaw Vajtswv es xav hawm Vajtswv kawg siab kawg ntsws mas? Nej puas muaj qhov ntawd mas? Rau qhov kuv mus pom luag lwm lub tshawj luag lwm pab lwm pawg luag txawj hawm Vajtswv mas kuv los kua muag thiab kuv rov qab tu siab rau kuv tus kheej tias cas kuv yuav xuab ua luaj li, cas kuv yuav phem ua luaj li, cas kuv tsis txawj hawm kuv tus Vajtswv no mas ua rau kuv tu siab thiab kuv los kua muag heev na. Nej puas muaj qhov ntshaw li ntawd? Rau qhov yus tus Vajtswv yog yus txoj sia na, yog tus zoo tag npaum na, npaj yuav mus nyob lub ntuj ceeb tsheej uas zoo tshaj plaws na, es ua tus niam tus ub es yus puas tau mus na, puas yog? Puas yog li ntawd? Mas yog li ntawd mas yus yuav nws poj niam no xwb mas yus twb mus peb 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 niam tais yawm txiv yus thiaj tau na, puas yog? Es yog yus yuav yus tus Vajtswv na, tseem ua tib tug niag txaj txaj muag nyob puag tom qab xwb tus twg ntsia yus na, puas yog? Yog no yus poj niam xwb mas haus cawv pes tsawg khob twb haus ne, puas yog? Pe pes tsawg pe twb pe ne, puas yog? Twb tsis yog pe niam tais yawm txiv xwb, pe tas qas zej qas zos los tseem yuav pe thiab na, puas yog? Yog li ntawd mas peb tus Vajtswv mas haj yam tsim nyog peb yuav tsum hawm nws thiab pe nws thiab qhuas nws kawg siab kawg ntsws tuaj tsis muaj txaj qhov muag na, puas yog? Hauv tshawj no xwb puas muaj ib txoj kev cai tias nej tuaj ces zaum twj ywm xwb, txhob tsa tes qhuas Vajtswv no puas muaj? Tsis muaj lawm, puas yog? Tuaj ces zaum puag pem qab txhob los, los tsis tau nram no puas muaj? Tsis muaj lawm, puas yog? Tuaj zaum twj ywm txhob thiab na, puas muaj? Tsis muaj lawm, puas yog? Yog li no no mas cia Vajtswv tus Ntsuj Plig moving peb lub body no ua neej raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig coj no na. Mas peb thiaj li, nej paub txoj kev hawm Vajtswv mas ua rau dab khiav ntawm nej os, puas yog? Ho yog nej tsis pe hawm Vajtswv mas dab mas tuaj zoo tsag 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 no xwb, puas yog? Puas yog? Ces ib pliag ces dab khawb khawb nraub qaum ces tsaug zog xwb, puas yog? Puas yog ntawd mas? Yog nej pe hawm Vajtswv mas mob nkeeg los zoo, exercise nej lub body mas ua healthy heev li, puas yog? Dab los dab ntxub dab khiav tas. Tiam sis yog nej tsis txawj pe hawm Vajtswv ces tab tom tuaj zaum tsaug zog ces dab tab tom zoo ua tsag tsag xwb, puas yog? Yog zoo li ntawd mas hnub no peb kawm me ntsis txog kev pe hawm Vajtswv. Peb kawm txog kev pe hawm Vajtswv na, kuv lub ntsiab tsuas hais tias yog kev pe hawm Vajtswv no xwb na. Hais tias yuav tsum pe hawm Vajtswv raws li Vajtswv txoj lus qhia. Yog peb pe hawm Vajtswv raws li Vajtswv txoj lus qhia mas thiaj yog peb paub Vajtswv no. Yog peb paub Vajtswv lawm mas peb yuav tsum ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia. Qhov yus tsis ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia vim rau qhov yus tsis paub tus Vajtswv ntawd no. Yog yus tsis paub tus Vajtswv ntawd mas yus thiaj tsis kam ua li nws ua. Nej tej txij nkawm nej sib yuav nej ua ntawd sav puas yog? Qhov kuv kam ua li nws hais mas twb yog vim kuv paub nws lub siab meej meej lawm no na, puas yog? Puas yog li ntawd? Yog no yog peb ua tau peb lub neej raws li Vajtswv txoj lus mas txhais tias peb thiaj yog paub Vajtswv. Ho yog kuv kom koj mus ua koj tsis paub no ces txhais tias koj tias kuv tsis paub yog ua cas no ces txhais tias yog koj tsis paub Vajtswv no, puas yog? Ces Vajtswv txoj lus thiaj qhia kom peb paub Vajtswv no. Thiaj tias yog kev uas pe hawm Vajtswv yog peb pe hawm raws li Vajtswv txoj lus qhia mas thiaj peb paub Vajtswv, nws hais li ntawd. Vajtswv txoj lus qhia tias yuav tsum pe hawm Vajtswv los ntawm tus ntsuj plig thiab qhov tseeb no na. Ces Vajtswv tus ntsuj plig yog tus coj peb pe hawm Vajtswv os. Tus ntsuj plig yog tus moving peb lub body os, moving peb tej tes taw os. Tus ntsuj plig yog tus uas zoo li tus uas tsav tsheb os, puas yog? Nej lub body no mas zoo li lub tsheb xwb os, tab sis tus ntsuj plig mas yog tus tsav hauv na. Ces tus ntsuj plig yuav muab lem tod tab sis nej pheej tsis kam li no, puas yog? Ib yam li hais tias kuv tuaj hauv tshawj no tab sis yog hais tias kuv zoo li lub tsheb tab sis yog tias tus ntsuj plig ntawd yuav muab kuv move tab sis kuv pheej tsis kam na, Ces yog ntawd ces kawg kuv xum muab tso tseg xwb vim rau qhov tus ntsuj plig nws ciaj sia na, ces nws xav muab peb lub body no ua mus raws li uas leej txiv lub siab nyiam na puas yog? Yog no mas kev pe hawm Vajtswv nws thiaj tias yuav tsum pe hawm Vajtswv los ntawm tus ntsuj plig thiab qhov tseeb. Qhov tseeb yog qhov yuav tsum pe hawm Vajtswv los ntawm Vajtswv txoj lus qhia. Lub sij hawm ntawd peb nyob nyeem nyob rau hauv Yauhas tshooj 4 nqe 23 txog 24 nws hais tias, lub sij hawm ntawd tab tom los thiab twb los txog lawm. Cov tib neeg uas yuav pe hawm Leej Txiv yuav tsum pe hawm los ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb, rau qhov Leej Txiv xav kom sawv daws muaj nplooj siab dawb paug pe hawm nws tiag tiag. Vajtswv yog ntsuj plig, cov uas pe hawm Vajtswv yuav tsum pe hawm los ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb. Nws hais li ntawd. Ces yog Vajtswv xav kom peb pe hawm Vajtswv txoj lus, pe hawm Vajtswv los ntawm txoj lus uas yog qhov tseeb es txoj lus qhia peb ua li cas ces peb moving li cas ces peb move li ntawd no na. Nws kom koj qaug li no los koj qaug li no, qaug li no los qaug li no no na puas yog? Nws tsis kom tuaj nyob twj ywm tus niag txhav txhav li no es nti tsis tau na puas yog? Nej mus kom exercise es kom nej noj qab nyob zoo mus txog es luag qhia kom nej ua cas nej tsis ua ntawd nej puas noj qab nyob zoo mas? Niag mob nws yeej tsis nyob nws puas yog? Nws yog zoo li ntawd. Ces yog li no peb tsis ua yuav tsum kev pe hawm Vajtswv los ntawm qhov tseeb raws li Vajtswv txoj lus no na. Nyob rau hauv Loos tshooj 12 nqe 1 nws hais li no hais tias cov kwv tij, Vajtswv twb hlub peb kawg nkaus li, yog li ntawd kuv thiaj qhia rau nej hais tias, thaum nej tseem ua neej nyob no nej yuav tsum muab tag nrho nej lub cev fij rau Vajtswv kom dawb huv thiab haum Vajtswv siab. Yog nej ua li ntawd thiaj li yog nej pe hawm Vajtswv raws li Vajtswv lub siab nyiam. Nws hais li ntawd lawm. Nws thiaj tias thaum peb tseem ua neej nyob no na, mas peb tsum muab peb lub cev ntawm no, tag nrho peb lub cev no coj los fij rau Vajtswv, los pe hawm Vajtswv raws li qhov tseeb, es kom raws li Vajtswv lub siab nyiam no na puas yog? Twb yog vim li no mas nej paub hais tias cov Israel mas lawv thiaj li pe hawm Vajtswv mas lawv tsis paub txaj qhov muag yog. Cov Israel mas nej paub peb yam nyob hoom muag no tid xwb los lawv nyob hauv tsheb mas lawv yeej hawm lawv Vajtswv li no, lawv yeej tsis txaj muag rau leej twg, nyob hauv nyob hauv. Ho koj mus txog tid los neeg coob li coob los lawv yeej tuaj hawm Vajtswv tsheej tiaj li os. Koj nkag kiag hauv church xwb los luag yeej hawm luag Vajtswv lawm li os. Ces peb cov Hmoob mas peb muab coj los ua tshuaj haus thiab peb muab ua poov xwb, peb tsis txawj hawm Vajtswv na. Mas kuv xav qhia kom peb txawj hawm Vajtswv tiag tiag kom peb txhob txaj muag. Vajtswv hais tias, yog nej txaj muag rau kuv los kuv yeej txaj muag rau nej, nej tso kuv tseg kuv yeej tso nej tseg thiab no ne puas yog? Rau qhov yus tsis ua neej raws li nws txoj lus qhia ne. Kev pe hawm Vajtswv los ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb ces yog yus yuav tsum ua kiag thiab muj vees mus yus tus kheej mus raws li Vajtswv txoj lus qhia no na. Rau qhov tus ntsuj plig mas ua hauj lwm, nws yuav muj vees peb lub cev no kom mus raws li nws txoj lus qhia. Cia li sawv ntsug thiab qw nrov nrov thiab qhuas Vajtswv uas yog nej tus, uas yog cov Ixayees tus Vajtswv. Nyob rau hauv 2 Xwmtxheej tshooj 20 nqe 19 nws hais li ntawd. 2 Xwmtxheej Vaj Ntxwv na nyob rau hauv tshooj 20 nqe 19 nws hais ntawd, cia li sawv ntsug qw nrov nrov thiab qhuas cov Ixayees tus Vajtswv no na. Yog thaum kuv hais li no kuv tias nej cia li sawv tsees qw nrov nrov qhuas Vajtswv saib nej puas sawv? Puas yog? Rau qhov nws hais li ntawd lawm puas yog? Tias cia li sawv tsees thiab cia li qw qhuas cov Ixayees tus Vajtswv no puas yog? Ces yog thaum zoo li ntawd no ces peb tau sawv tsees thiab qw qhuas peb tus Vajtswv no na. Nws hais li ntawd lawm. Nej cia li npuaj tes zoo siab thiab hu nkauj nrov nrov qhuas nej tus Vajtswv. Yog nws kom peb cia li zoo siab thiab cia li npuaj tes, cia li qw nrov nrov qhuas peb tus Vajtswv, ces peb yuav tsum muaj qhov zoo siab hlo, es tsis txhob tias thaum luag hais tias sawv ntsug peb qhuas Vajtswv no los yuav tsum zoo siab hlo qhuas peb tus Vajtswv, npuaj tes saib no los npuaj tes ho cia li hu nkauj qhuas Vajtswv saib no los sawv daws cia li txaus siab hlo hu nkauj qhuas peb tus Vajtswv. Ces yog ntawd yog thaum yus ua li no ces nej tuaj tom tsev tuaj nyuaj nyuaj siab na. Kuv hais no, nej tuaj tom tsev tuaj mas nej nyuaj nyuaj siab yog, tej zaum ob niam txiv sib ceg sib ceg tuaj yog. Mas yus lub cev txhawv txhav mas thaum ntawd yus puv npo kev txhaum yog, mas thaum ntawd yus kev qhuas Vajtswv mas qhuas nyuaj nyuaj kawg. Tab sis yog cov niag dhia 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 lawv qhuas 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 Vajtswv ib ntsis na, ces Vajtswv tus Ntsuj Plig cia li ua hauj lwm rau koj na yog. Ces thaum ntawd ces koj lam sim dhia na ha, dhia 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 ces koj qhov kev nyuaj siab uas qhov sib ceg sib ceg tuaj pawv ploj tas lawm puas yog? Nws zoo ntawd. Ho yog hais tias koj tsis nrog lawv dhia thiab na, ces koj rov qab mus tsev ces ob niag ntawd tseem nrog nraim neb rov qab pais tsev ces tawm nraum zoov rov qab sib ceg rau tom tsev thiab no puas yog? Rau qhov nej tsis hawm Vajtswv ces cov kev txhaum ntawd los kav yus na. Puas yog? Yog li no mas yuav tsum tau dhia hawm qhuas Vajtswv kom cov kev txhaum, kev mob, kev nkeeg, kev nyuaj siab ntawd ploj kom tag. Yuav tsum cia li qw qhuas koj tus Vajtswv, txaus siab qhuas koj tus Vajtswv na. Yog koj txaus siab qhuas koj tus Vajtswv lawm ces koj cov kev nyuaj siab ntawd ploj xwb los mas. Rau qhov Vajtswv nws hais tias nws yog qhov kaj no ne, nws ci tuaj rau qhov tsaus ntuj mas qhov tsaus ntuj laum tsis tau qhov kaj tsaus no ne. Nyob hauv Yauhas tshooj 1 hauv nws hais ntawd ne. Ces yog hais tias thaum yus txaus siab qhuas yus tus Vajtswv ces kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg tsum pawv xwb no mas. Mob mob ib ce, tab sis tuaj qhuas Vajtswv tas yog qhov mob mob ib ce ntawd pawv tiag. Puas yog? Nej cov sib ce sib ce tuaj txog nraum zoov, wb li nyuaj siab hnub no no tab sis pais ib chim lawv qhuas Vajtswv cia li mus nrog lawv dhia qhuas Vajtswv no ces ib pliag ces me koj niam, cas yuav zoo kuj luaj, Vajtswv hlub wb kawg yom no tiag. Qhov yog tsis yog li tiag ces tawm plaws ces rov qab nyi nga nyi nga thiab pes os. Nws yuav zoo li ntawd lawm ces yog li no no mas yuav tsum qhuas peb tus Vajtswv xwb kev zoo siab thiaj los rau ntawm koj na. Rau qhov Vajtswv nws tias kuv yog qhov kaj na, los ci rau tib neeg ntiaj teb pom kev na. Tab sis yus tsis kam mus nyob hauv qhov kaj li, yus kam nyob qhov tsaus tsaus ntuj xwb puas yog? Rau qhov tias kab cis liv mas, peb mas peb ua li kab cis liv thiab os. Nej mus khawb kab ziam los kab cis liv na yog, cov hluas tsis paub na. Sorry, qhov cov hluas tsis paub tab sis mas cov laus mas nej mus khawb mas nws tawm plaws mas nws dib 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 thiab mas nws coj lub pob tw taub hau ntsaws kiag lub qhov av tab sis pob tw tshwm rau qhov tias nws twb nyob nkoj hauv tab sis mas lawv tseem pom nws pob tw os. Ces yog li no no mas peb txhob xav tias peb ua ntawd Vajtswv tsis paub no los Vajtswv paub kawg. Vajtswv yeej paub kawg rau qhov tias yus ua nws tas tas laus na yog. Ces Vajtswv paub peb kawg. Yog li ntawd mas kev pe hawm Vajtswv yuav tsum pe hawm Vajtswv los ntawm Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb uas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig coj peb moving peb lub body, es peb thiaj li noj qab nyob zoo, peb thiaj li kov yeej tej teeb meem kev nyuaj siab ntxhov plawv lub ntiaj teb no no na. Nej paub hais tias nej tawm plaws nraum zoov xwb ces cov teeb meem no twb yam cov niag kev tsaus ntuj, cov niag huab los cov niag dab tsi twb rov qab los muab peb vij tag los. Nej paub ntiaj teb no zoo ntawd los? Thaum tuaj nyob hauv no mas zoo txhua tus kuj ntseeg Vajtswv tsawv tab sis tawm plaws nraum zoov xwb ces kev nyuaj siab rov qab los lawm puas yog? Puas yog ntawd? Tuaj txog no hnov xwb qhia mas kuv mas kuv ntseeg tiag tiag kuv ua tiag tiag lauj tab sis tawm plaws ib tsam xwb ces nyuaj siab dhau thiab lauj, kav liam tsis ua lauj no tuaj thiab ne puas yog? Puas yog ntawd? Ces yog ntawd ces kev nyuaj siab rov qab los laum yus ces rov qab nplai rau ntawm Vajtswv tag ces kev ntseeg rov qab pawv tag yaj tag npaum nkaus li txawb pob zeb rau hauv ces dej vov nkaus rov qab rau ces pawv puas yog? Nws zoo ntawd thiab. Tawm plaws lub tsev no mus xwb ces kev ntseeg twb pawv tag na. Yog li no no mas yuav kom kav ntev ces ua li kuv hais tau ua neeg nquag. Kuv pheej qhia cov ntseeg tias nej tau ua neeg nquag na. Neeg nquag mas khwv ib as thiv thiaj kav ib as thiv os, neeg tub nkeeg mas khwv tsis kav ib as thiv na. Rau qhov nws tub tub nkeeg ces nws mus ua ib zaug ces noj, nws ua ib as thiv yuav noj ib hlis yuav lam kav na puas yog? Tsis kav os, ces tau ua neeg nquag. Neeg nquag no ces koj yuav tau mob siab rau txoj kev ntseeg, txoj kev pe hawm Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus, qhuas Vajtswv, hu nkauj qhuas Vajtswv, thov Vajtswv, ua no thiaj li no na. Nyeem ntxiv nyob Lukas tshooj 7 nqe 31 nws tias Yexus hais ntxiv hais tias, kuv yuav muab cov tib neeg tiam no piv rau yam dab tsi thiaj zoo? Lawv zoo li tej me nyuam yaus uas ua si tom tshav puam, pab tod hais tias, peb twb tshuab raj tab sis nej tsis seev cev li, peb quaj nyiav zom zaws tab sis nej tsis mob siab li. Puas yog? Puas yog ntawd? Rau qhov cov tim no twb hu nkauj npaum cas los nej tsis tsis nti ne, puas yog ntawd? Puas yog? Ces yog li no ces peb zoo li ntawd na, ces luag twb quaj thov Vajtswv zom zaws, quaj nyiav zom zaws los yus tseem nyob tib tug xob pus thiab no. Vajtswv txoj lus tias peb zoo li cov niag me nyuam yaus no na. Puas yog? Peb zoo cov me nyuam yaus na. Ces yog li no, pab tom no twb tshuab raj los yus tsis nti, ho pab tod twb quaj zom zaws seev cev los yus tsis nti li no na. Ces peb zoo li cov me nyuam yaus thiab no na. Nyob rau ntawv Nkauj tshooj 105 nqe 1 txog nqe 4 nws tias, cia li ua tus Tswv tsaug, cia li xyav nws lub koob meej rau sawv daws hnov thiab qhia nws tej hauj lwm rau nej haiv neeg paub. Cia li hu nkauj qhuas tus Tswv, cia li zoo siab hlo rau peb uas yog nws haiv neeg. Txhua leej uas pe hawm nws cia li zoo siab, cia li mus cuag tus Tswv thiab thov nws pab, thiab niaj hnub pe hawm tu tsis tseg. Nws hais li ntawd. Kuv mus ceev me ntsis rau qhov tsam lub sij hawm tsis txaus. Nej lub tshawj no mus raws sij hawm xwb ces tsam tab tab kaum kuv. Ok, Nws tias kev pe hawm Vajtswv ua rau peb nyob ze Vajtswv thiab ua rau dab txav tawm ntawm peb mus. Kev pe hawm Vajtswv na, ua rau Vajtswv nyob ze ntawm peb thiab ua rau dab txav deb ntawm peb mus, rau qhov vim peb los pe hawm Vajtswv ces dab tsis nyiam no. Ok, peb los pe hawm Vajtswv ces dab tsis nyiam. Ces yog hais tias thaum peb pe hawm Vajtswv li no ces dab mas dab ntxub ntxub ces dab txav deb rau qhov Vajtswv tus hwj chim nyob around nrog yus na yog. Zoo lub teeb no na, Vajtswv zoo lub teeb no, es lub teeb no mas pom pom kev os, mas zoo li nej kaj siab thiab nej nyeem ntawv los tau, nej saib tsi los pom thiab ib tug pom ib tug thiab nej tsis ntshai os. Tab sis yog thaum muab lub teeb no tua es sib hem mas kab tias khiav qhov no nraum zoov mas ntshe yuav daws nto zom zaws yog nws zoo li ntawd na. Ces yog no mas thaum peb pe hawm Vajtswv li no mas Vajtswv lub hwj chim nyob nrog peb ces dab ntshai mas dab nyob tsis tau qhov kaj yog. Vajtswv txoj lus hais ntawd dab mas dab nyob qhov tsaus tsaus xwb os. Yog, yog ntawd mas thaum tsaus ntuj mas hem nws thiaj ntshai, tab sis kaj no ces hem nws tsis ntshai lawm yog. Nws zoo ntawd na. Kev pe hawm Vajtswv yog ib qho ua rau Vajtswv txaus siab heev thiab yog ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Thaum peb ua raws li Vajtswv lub siab nyiam lawm ces peb yuav txav ze Vajtswv thiab Vajtswv yuav txav ze peb thiab. Thaum Vajtswv txav ze peb lawm ces dab yuav nyob tsis ti peb. Vim li ntawd dab thiaj li ua txhua yam kom peb tib neeg tsis txhob mus pe hawm Vajtswv tau. Vim li ntawd mas twb yog vim li ntawd mas dab thiaj ua kom peb tib neeg tsis txhob mus pe hawm Vajtswv, tsis txhob nyiam Vajtswv. Dab yuav ua kom peb tsis khoom mus pe hawm Vajtswv. Dab yuav ua kom peb chim thiab tu siab rau cov ntseeg. Dab yuav ua kom peb muaj teeb meem rau peb lub neej, sub peb lub siab thiaj tsis tu, peb thiaj tsis muaj sij hawm mus pe hawm Vajtswv. Dab yuav muab kev lom zem los ntxias peb kom peb mus ua si thiab kom peb mus ua lwm yam, kom peb txhob mus pe hawm Vajtswv. Dab yuav ntxias kom peb hais tias tsis mus pe hawm Vajtswv ib ob zaug xwb los yeej tsis ua li cas thiab. Dab yuav muab meej mom thiab muab nyiaj txiag los yog muab peb, los yog muas peb kom peb tso kev pe hawm Vajtswv tseg, rau qhov dab twb muab tej ntawd los ntxias Tswv Yexus lawm. Dab yuav ua kom peb nkees thiab muab yam ub yam no los tab kaum kom peb txhob mus pe hawm Vajtswv zuj zus ntawm lawm. Dab muaj peev xwm siv mob siv nkeeg los tiv thaiv peb thiab tawm tsam peb kom peb txhob muaj sij hawm mus pe hawm tau Vajtswv thiab. Cov no yog dab cov cuab yeej os. Vajluskub tau qhia nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 10 tias Tswv Yexus los mas los kom peb tau txoj sia, tiam sis dab tes hauj lwm mas los mas yog los ua rhuav los tshem thiab los nyiag peb xwb no na. Ces peb paub hais tias dab li mas dab tsuas los nyiag yus xwb no. Dab tsuas los txo yus lub zog nkaus xwb, dab los tiv thaiv yus txoj hau kev nkaus xwb. Nej twb pom lub movie uas lawv ua, lub movie ntawd yog hu li cas, yog Yooj Yim los? Yooj Yim yog. Ntawd mas tsis paub cas dab cov rooj vag tos kev mas ib sij tos ib lub, ib sij tos ib lub, ib sij tos ib lub, koj pais mas dab yeej tab thaiv koj kev tas zaj tas zog kom koj mus tsis txog xwb na. Mas nws tab ntxias koj thiab hem koj tab luaj kom koj mus tsis txog xwb na. Yog li no mas cov uas tab tab kaum ces cov ntawd yog cov uas raug dab tau tau zoo muab ua exercise, muab ua paj paws, muab ua si ntag lauj. Rau qhov cov ntawd mas yus muab yam ub yam no tab kaum, txog caij pe hawm Vajtswv los muab nyiaj txiag, muab ub muab no, muab hauj lwm, muab ub muab no coj los tab kaum yus txoj kev pe hawm yus tus Vajtswv na peb os. Ces dab muab txhua tsav txhua yam ntawd ces kom lawv pe hawm tsis tau yus tus Vajtswv, kom tab kaum es kom yus txhob hnov. Rau qhov hnub no twb muaj ib qho zoo yuav tsim nyog yus twb yuav mus khaws tau qhov ntawd los ua yus neej, ces tias txhob mus, nkees nkees nyob twj ywm, lawv mus hlawv lwm hnub tso no ne peb os. Ces yog ces tsis pais ces hnub ntawd nws twb miss qhov ntawd lawm. Nej mus kawm ntawv na, yog muaj ntsis tub nkeeg mus kawm ntawv nej kuj qhia ces nej miss ib qho, miss ob qho, miss peb qho, thaum kawg nej puas pass? Final los mus ces nej pawv tab peb os, nej pass ces nej tsis pass, rau qhov yus tub nkeeg ne peb os. Nws yuav zoo ntawd na. Ces yog li no mas kuv xav kom peb yuav ntseeg yuav tsum muaj lub siab nyiam Vajtswv na. Nyob hauv lub ntiaj teb no koj puas paub hais tias koj lub siab no ntshaw dab tsi ces dab tsi yog koj tus tswv na? Koj ntshaw yam dab tsi tshaj ces qhov ntawd yog koj tus tswv, yog koj ntshaw lub ntiaj teb tshaj ces ntiaj teb yog koj tus tswv, koj ntshaw kev lom zem tshaj ces kev lom zem koj tus tswv, koj ntshaw nyiaj txiag tshaj ces nyiaj txiag koj tus tswv. Qhov no tsis tau mean hais tias nej txhob mus khwv, txhob mus kawm ntaub kawm ntawv, txhob mus ua ub no, tsis yog. Tab sis Vajtswv yeej muab sij hawm rau peb, nws hais tias rau hnub tsib hnub mas nej mus khwv noj khwv haus, tab sis hnub xya mas nej tuaj pe hawm kuv no ne peb os. Puas yog ntawd? Hnub ntawd hnub kuv foom koob hmoov los no lawm puas yog? Ces yog li no no ces yog peb tsis mloog Vajtswv lus ces ua li puas tau kuv hais, tsis ua exercise raws li Vajtswv txoj lus qhia ne. Ces yog li ntawd ces yus txoj kev ntseeg tsis loj hlob tsis tawg paj txi txiv no mas vim rau qhov yus yus tsis paub tus Vajtswv, muab hais tias tsis paub no los mas, tsis paub es thiaj tam sim Vajtswv thiaj kom xib fwb tseem niaj hnub los pub mov rau noj es kom loj hlob es kom paub no los mas, nws yog zoo li ntawd. Tab sis Vajtswv txoj lus qhia hais tias Vajtswv uas yog peb tus Vajtswv nws khib peb heev no na. Nws khib peb heev, rau qhov tias nej tus poj niam nej tus txiv koom ib txoj sia nej puas khib mas? Nej paub tias ua cov khib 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 sib tua tuag no puas yog? Puas yog ntawd? Neeg txhaum xwb twb txawj khib npaum li ntawd na. Es Vajtswv tso nws Leej Tub Tswv Yexus los tuag kiag saum tus ntoo khaub lig na. Es Tswv Yexus mob npaum li cas los nws tiv na, luag ua phem npaum li cas los nws twb tsis cem lawv na, rau qhov nws hlub peb tib neeg ntiaj teb na, puas yog? Nws twb tsis zoo li koj thiab tsis zoo li kuv hais tias, tus Tswv, lawv cem cem kuv thiab lawv ua phem phem rau kuv, lawv ntaus ntaus kuv, thov koj zam txim rau lawv os. Nws twb tsis hais li ntawd na. Nws tsuas hais tias, Txiv, thov koj zam txim rau lawv rau qhov lawv tsis paub qhov lawv ua no xwb lauj, puas yog? Ho peb mas koj hais tias, Vajtswv, tus no mas nws phem phem rau kuv mas, nws ua li no li no rau kuv lawm mas, thov koj zam txim rau nws. Koj yuav qhov thov zam txim mas koj twb rau txim rau niag tod tas mas koj mam hais kom Vajtswv zam txim os, puas yog? Mas yus twb muab no lub niag nra rau niag tod lawm ces txoj kev zam txim twb tsis muaj lawm, puas yog? Tab sis Tswv Yexus tsis ua ntawd na, puas yog? Yog no mas Tswv Yexus nws xum tiv kom dhau, mob npaum li cas los nws tiv kom dhau qhov ntawd na. Vim rau qhov nws hlub peb tib neeg dhau, nws xav kom peb txhob plam txoj sia ntawm Vajtswv na. Rau qhov thaum chiv kev peb twb plam txoj sia ntawd lawm, peb twb plam txoj kev nrog Vajtswv tsis rau zoo, plam Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm, Vajtswv thiaj tso Tswv Yexus rov qab los tuag tso kom peb dim, es kom peb txawj rov qab mus nrog Vajtswv sib raug zoo na. Vajtswv lub hom phiaj uas Vajtswv tsim tib neeg rau lub ntiaj teb ces tsuas yog tsim los nrog Vajtswv sib raug zoo xwb os, thiab tsim los rau Vajtswv siv thiab os, thiab tsim los kom muaj txoj sia nyob ib yam li Vajtswv xwb os. Tab sis peb miss qhov ntawd ne, puas yog? Nws thiaj tso Tswv Yexus rov qab los tuag kom peb rov qab los txuas tau qhov kev phooj ywg, rov qab los txuas tau, rov qab los ua tau Vajtswv tsev neeg na, es muaj txoj sia nyob mus ib txhis na. Nyob rau 1 Timautes tshooj 6 nqe 8 nws hais tias, yog li ntawd, yog peb muaj noj muaj haus lawm peb cia li txaus siab rau tej ntawd xwb. Tab sis cov tib neeg uas xav nplua nuj, dab yuav ntxias tau lawv mus mag dab lub voj hlua. Lawv lam tau lam ua phem thiab ua tej uas yuav ua rau lawv raug kev puam tsuaj. Tej kev phem ntawd yog tej uas yuav rub tib neeg mus rau tej kev puam tsuaj. Txoj kev ntshaw nyiaj txiag yog ib txoj ua rau tib neeg ua ib puas tsav yam phem. Muaj qee leej tsis muab siab rau ntseeg Vajtswv zuj zus, lawv cia tej kev lwj siab ntawd, lawv cia tej kev lwj siab tsau tsawv lawv, rau qhov lawv ntshaw nyiaj txiag heev. Nyiaj txiag yog ib yam teeb meem nyob rau lub ntiaj teb no. Yog peb txawj siv ces peb ua tau Vajtswv num, yog peb tsis txawj siv ces cov nyiaj coj peb mus ua kev phem kev qias. Nej paub nim no muaj ib co tib neeg lub ntiaj teb no mas, twb yog vim li no mas Vajtswv thiaj muab nyiaj txiag thiab Vajtswv los ua ib qho piv txwv na hais tias nej ua tsis tau num rau ob tug tswv, nej yuav tsum ntxub ib tug ua tau ib tug xwb, txhais hais tias nyiaj txiag yog ib tug tswv ntawm tib neeg lub siab uas tib neeg pe hawm no na. Ces yog no mas nyiaj txiag no mas Vajtswv tsuas tsim, yog tej ntawd yog Vajtswv tsim rau peb siv los pab peb tus kheej thiab ua Vajtswv num xwb. Ces tib neeg muaj nyiaj ntau lawm, muaj ib txhia tib neeg muaj nyiaj ntau ces tso Vajtswv tseg lawm na. Rau qhov lawv tias tsam no yus muaj zog lawm na, yus muaj power lawm na, yus muaj tis muaj tw lawm ces yuav ya qhov twg ya tau lawm no ces thaum ntawd ces hnov qab Vajtswv ne puas yog? Rau qhov nws tias kuv muaj power lawm no ne puas yog? Ces yog ntawd ces muaj ib txhia ces kawg nkaus hnub no xwb vas xaum vas thiv tab tom tau nyiaj xwb lauj no ces yeej tsis tuaj church thiab ne puas yog? Nyias zoo li cas puas church rau nej txhia puas yuav tsis khem, kuv tsum qhia raws Vajtswv tus Ntsuj Plig coj xwb. Ces yog no mas hnub ntawd yus ntshaw nyiaj txiag dhau lawm ces xum yuav nyiaj ne, rau qhov hnub no ces tias ok, hnub no Vajtswv li thiab saib nyiaj txiag saib koj nrhiav qhov twg os, koj tshuj qhov twg ob xwb na, koj ib tug neeg xwb os. Yog kuv tshuj nyiaj lawm ces kuv tias Vajtswv bye bye, puas yog? Yog kuv tshuj Vajtswv ces ok, nyiaj txiag bye bye no xwb na. Hnub no kuv tshuj qhov twg kuv ib leeg xwb na. Hnub no koj tsis tuaj pe hawm Vajtswv ces yog koj mus pe hawm dab xwb na. Yog li ntawd xwb, koj tsis ua Vajtswv num ces koj ua dab num no xwb na. Rau qhov yus faib tsis tau ob leeg na puas yog? Yog li no mas kuv xav kom peb txawj muab peb lub siab uas qhov peb tus Vajtswv uas nws tsim peb, nws hlub peb, nws pab peb no, peb txawj muab peb lub siab coj mus pub rau peb tus Vajtswv kom tsim nyog li nws txoj kev hlub uas nws tau los tuag, es nws tsis raug txoj kev tsim txom es luag ua phem npaum li cas rau nws los nws xam maj tiv thiab nyiaj kom dhau, rau qhov nws hlub koj thiab hlub kuv hlub peb na puas yog? Rau qhov nws hlub peb txoj sia tiag tiag, hlub peb tus ntsuj plig tiag tiag, mas nws thiaj li los tuag saum tus ntoo khaub lig. Nyob rau 1 Petus tshooj 5 nqe 7 txog nqe 9 hais tias Vajtswv yog tus uas niaj hnub tsom kwm nej, Mas nej cia li muab tej kev ntxhov siab huv si tso plhuav rau Vajtswv. Nws hais li ntawd. Nej yuav tsum ceev faj zoo rau qhov dab ntxwg nyoog uas yog nej tus yeeb ncuab, nws mus mus los los ib yam li tus tsov ntxhuav nyooj qaws qom nrhiav noj. Nej yuav tsum muab siab rau ntseeg thiab tawm tsam dab ntxwg nyoog, rau qhov nej twb paub lawm hais tias cov kwv tij uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no lawv tab tom raug tej kev txom nyem ib yam li nej raug. Tab sis thaum nej raug kev tsim txom ib nyuag ntu dhau lawm ces Vajtswv yuav pab kom nej ua tau tib neeg zoo kawg nkaus rau txhua fab, thiab kom nej muab siab rau ntseeg Vajtswv heev dua. Nws yuav txhawb nej tus zog kom nej nyob ruaj nrees. Nws yog tus uas yuav hlub nej kawg nkaus li, nws yuav pub nws tus hwj chim uas ci ntsa iab nyob mus ib txhis rau nej cov uas twb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm na. Yog thaum peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no peb yog ib tug ntseeg mas peb tau ceev faj kawg nkaus rau qhov tias Vajtswv txoj lus tau qhia tias dab ntxwg nyoog mas zoo li tus tsov ntxhuav mas nyooj qaws qom nrhiav noj. Tej zaum dab yuav tsis cia li tawm ib tug niag zoo li tus tsov ntxhuav nyooj qaws qom los los mas yog peb ho pom li ntawd mas peb yeej tsis pab peb os. Tab sis nws tsis yog li ntawd na, nws tsuas yog ua piv lus li ntawd xwb na. Yog lam pom ib tug niag txaij nraug zoo nyooj qaws qom los mas kab tias peb yeej yuav khiav tiag, tab sis tsis muaj tus ntawd na, yog muaj tus ntawd caum peb mas kab tias peb khiav ceev kawg tom Vajtswv tiag, tab sis tsis muaj tus ntawd peb tsis pom ne peb os. Ces peb xav tias tsis ua cas tsis ua cas, qhov tsis ua cas ntawd ntag lauj. Qhov tsis ua cas ntawd yog qhov yuav ua cas rau yus ntag lauj. Qhov yus hais tias tsis ua cas tsis ua cas yog qhov ntawd qhov yuav ua cas ntag no. Yog li no mas Vajtswv txoj lus tau qhia tias dab ntxwg nyoog yuav tus tsov ntxhuav uas nyooj qaws qom nrhiav noj no na. Ces peb yog ib tug ntseeg ces peb tau ceev faj cov teeb meem cov kev phem qias hauv lub ntiaj teb no. Cov no yog peb tus yeeb ncuab uas niaj hnub los ua kom peb txoj kev ntseeg tsuag zuj zus tsuag zuj zus. Rau qhov puas tas nej hnov lawv los hais tias cov tim ub mas lawv mob siab ntseeg Vajtswv rau qhov tias lawv tsis pom ntau yam na. Rau qhov peb tuaj nyob lub teb chaws no mas kev vam meej ntau dhau lawm na yog. Noj twb tsis tsheej mov tag nrho, luag technology tam sim na, noj twb tsis tsheej mov tag nrho, niam tub txiv nyuam hu luag noj mov twb tseem npau taws thiab tseem ua twb tsis hnov na, rau qhov nyias kov nyias lub foos xwb ne. Puas yog ntawd mas? Nyias kov nyias lub foos xwb ces hu noj mov xwb tseem npau taws tseem chim thiab ne. Ib ntsis hais tias cas tsis hu kuv thiab tab sis tiag tiag nws phem thiab sim rau nws lub foos xwb thiab ne. Ces yog li no no mas technology tam sim no keej dhau lawm ces tib neeg cia li tsis ntseeg Vajtswv tas na. Ces cov cell phone ntawd mas ntuj tawg los nyob hauv, ntuj ceeb tsheej nyob hauv. Nej puas ntseeg ntawd mas? Dab los nyob hauv, Vajtswv los nyob hauv. Txawj mus ces ntsib Vajtswv, tsis txawj mus ces mus ntsib dab hauv na. Puas yog ntawd mas? Ces nim no tom neeg tsis tshua ntseeg Vajtswv lawm mas rau qhov cov ntawd tsis nyob deb, thaum ub mas nyob deb deb os, tab sis tam sim no nyob nrog koj lawm na. Puas yog? Vajtswv los nyob ntawd, dab los nyob ntawd tib si na. Ces yog li no ces yog koj tsis ceev faj ces dab ntxwg nyoog yeej nyooj qawm qom tiag, nws yuav nrhiav tom koj noj tiag, puas yog? Ces yog li no mas peb tau cov ntseeg mas peb tau ceev faj. Kev kawm Vaj Lug Kub, cov xib fwb kom kawm Vaj Lug Kub tuaj pe hawm Vajtswv, yuav tsum mob siab rau txoj kev ntseeg. Tuaj yuav tsum mob siab rau txoj kev ntseeg, rau siab ntso muab yus siab pub rau tus Vajtswv ua li puag ta kuv hais na. Tus Vajtswv ntawd zoo tas npaum li ntawd, yog yuav pe pes ntseg pe, yuav pe pua pe phav phav pe los tsuav tau nws xwb ces kuv yeej yuav pe na, puas yog? Nws yuav yuav kuv 10 phav los kuv yeej muab, muab 5 phav los kuv muab, nws yuav yuav 1/10 los kuv muab, rau qhov tias yog kuv muab tas kuv tau txoj sia ces muab xwb mas, yog kuv ntseeg nws. Ces cov no cov muab los ces yog cov paub, cov tsis tau muab ces tsis tau paub no na. Cov ua los ces paub, cov tsis tau ua ces tsis tau paub no. Nws yog zoo li ntawd na, ces txhais tias cov tsis tau ua ntawd yeej tsis tau paub tiag tiag li no na. Cov tsis tau muab koj lub siab rau Vajtswv ces yeej yuav tsis tau paub tus Vajtswv ntawd thiaj tsis kam ua no na, thiaj muab tsis tau lub siab rau Vajtswv no. Ho tus uas nws kam ua raws li ntawd no ces txhais tias nws yeej paub meej meej los no na. Nej tej niam txiv txog tib neeg kam sib yuav mas nws yeej paub nws lub siab meej meej na, puas yog? Yog nws tsis kam muab nws lub siab rau koj, koj lam yuav nws na, kuv tsis ntseeg koj ib sim neej, yog koj dag los koj tiag no na, puas yog? Tab sis mas nws yeej qhia nws lub siab meej meej rau koj mas koj yeej tias, paj no mas kuv ntseeg koj los tiag tiag lauj no na. Es Vajtswv twb hlub peb npaum ntawd los peb tseem tsis ntseeg thiab, twb pab peb los peb tseem tias Vajtswv tsis pab thiab, puas yog? Ces yog ces Vajtswv yuav ua cas pab peb na, peb pheej tsis lees paub Vajtswv txoj kev hlub, tsis lees paub tej Vajtswv pab peb, peb muab tsis tau peb lub siab coj los pe hawm Vajtswv kawg siab kawg ntsws na. Mas kuv xav kom peb yuav ntseeg mas txawj pe hawm Vajtswv kawg siab kawg ntsws. Peb mus xyuas cov tshaj luag txawj txawj pe hawm Vajtswv mas sim neej no yus mus saib tas mas yus khib xuab tshaj plaws. Xyov nej feel li cas? Kuv li mas yog kuv tuaj tshawj na, es kuv tuaj txog es cov hauv no twb hu nkauj es twb qhuas Vajtswv mas kuv tias sim neej cas kuv mus xuab tas npaum es kuv tsis yog tus xub thawj xub qhuas kuv tus Vajtswv cas kuv tseem, luag twb pe hawm Vajtswv tas kuv tseem tuaj ib tug me txaj txaj muag tom qab no na. Puas yog? Mas kuv saib kuv chib xuaj xwb na, mas kuv xav kom kuv yuav tsum yog tus xub xub uas mus pe hawm kuv tus Vajtswv ua ntej xwb na, puas yog? Xub tuaj txog xwb na. Mas yog li ntawd mas yog yus ua li no tus twg yog tus uas nws npaj nws lub siab li ntawd na, nws npaj txhij li ntawd na, mas nws thiaj li tau txais qhov kev zoo siab os. Koj tsis npaj siab koj tsis tau txais na, puas yog? Yog hais tias hnub no peb yuav fab khoom no mas kuv ntseeg tias sawv daws tuaj ntxov ntag na, puas yog? Tab sis yog hais tias tuaj pe hawm Vajtswv ces mas mus nkees nkees li. Xav tias tus twg ua kom yus nkees tab ntag, tab tias mas mas mus nkees nkees li. No ces maj mam tuaj ces ua li zaum ib kuv tuaj kuv qhia rau nej na, tuaj lig lig ces zaum pem qab xwb txaj txaj muag li. Ces tuaj zaum pem qab ces txaj txaj muag tsam xwb pom yus thiab no ces thaum xub thov Vajtswv ces saib na rua muag saib twb sawv sim lawm yog nws wb lawm nws thaum twg thiab. Ok, mas peb cov ntseeg mas peb tuaj mas peb yuav tsum muaj lub siab hlub Vajtswv, muaj lub siab nyiam Vajtswv. Tuaj mas los nyob puag nram Floj no thaum twg luag hais tias los hawm Vajtswv tim no no mas sib tw los qhuas yus tus Vajtswv no na. Tiam sis kuv qhia li no mas nej cov uas nyiam nyiam Vajtswv mas nej tias zoo siab kawg, tab sis cov tsis nyiam ua xwb tuaj cem peb xwb thiab no thiab os, puas yog? Puas yog? Rau qhov nej muaj ntau ntau lav npaum nyob no ne, puas yog? Tab sis kuv tsis khem rau qhov kuv mus raws Vajtswv txoj lus xwb na. Ces yog li no mas thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg, txhawb nej sawv daws thiab lwm zaus kuv tuaj mas kom sawv daws pom sawv daws txoj kev pe hawm Vajtswv mas kom kuv paub tias o npaj no cov me nyuam no mloog lus thiab lawv ua neej ntse qib na. Ho kuv tuaj tseem zaum cua cog pob kws puag pem tej thiab kuv tias o rov qab siv zog qhia ntxiv thiab lawm na. Ok, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg thiab kom peb txawj loj hlob, txawj ua lub neej tawg paj txi txiv, txawj nyiam Vajtswv, txawj qhuas Vajtswv, txawj ua Vajtswv tej dej num. Nco ntsoov hais tias peb los ua neej ib zaug xwb, peb tsis tsim txiaj, peb tsis muaj tus nuj nqis dab tsi na cov me nyuam na. Peb tsis tsim txiaj, peb tsis muaj tus nuj nqis dab tsi, peb tsis zoo dab tsi li. Peb txoj sia no peb yuav ncaim tag kis, peb yuav ncaim nag kis peb tsis paub li. Yog li no no mas peb tsis paub tias hnub twg yog peb lub sij hawm Tswv Yexus los hnub twg peb tsis paub. Even txawm yog peb, Tswv Yexus los coj peb mus los puas yog txog lub sij hawm nws yuav los los peb tsis paub li. Yog li no mas thaum peb ua neej nyob no tsim nyog muab ua li Vajtswv txoj lus, muab peb lub siab thaum peb tseem ua neej nyob no muab peb lub siab lub ntsws peb tus kheej coj los fij rau Vajtswv kom haum Vajtswv siab raws li Vajtswv txoj lus tau qhia. Yog peb ua lub neej li no, nej cov me nyuam yog nej cov, nej yug tau ib pab me nyuam, yog pab me nyuam ntawd mloog mloog lus mas nej yeej txaus siab kawg nkaus li, tiam sis pab me nyuam ntawd tsis mloog lus li no mas neb ob niam txiv mas kab tias ntshav siab. Yeej nyuaj siab kawg nkaus li, kab hais tias niam los pw hauv tsev hauv av da ib tsam, txiv los pw hauv kha pem da ib tsam los me nyuam tsis mloog lus thiab mas yeej ntxhov siab lawm xwb los. Tab sis yog hais tias peb mloog lus mas Vajtswv txaus siab kawg nkaus li, rau qhov Vajtswv ntshaw cov tib neeg uas nws mloog lus na, es nws ua neej es nws mob siab rau Vajtswv, nws hlub Vajtswv na. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais li cas nyob Malakaus tshooj 12 nqe 28 tias koj tsum hlub tus Vajtswv ntawd kawg siab kawg ntsws kawg nplab kawg plawv no na pias. Es thaum peb los hu txoj nkauj nej puas txaj muag? Kuv txaj txaj muag rau qhov yog kuv tsis pe hawm Vajtswv kawg siab kawg ntsws na pias. Es Vajtswv qhia kom yus ua cas los tsis ua thiab no ces txaj muag kawg thiab os. Haleluyas. Vajtswv, peb zoo siab thiab ua koj tsaug vim koj yog peb tus Tswv uas coj peb lub neej txhua hnub txhua hmo, es peb thiaj muaj txoj sia nyob, koj pub peb muaj noj muaj haus, muaj kev noj qab nyob zoo, es peb thiaj li muaj ib puas tsav yam, es peb thiaj muaj lub sij hawm tuaj nyob ua ke ntawm no. Peb zoo siab rau koj txoj lus uas koj coj los qhia txhawb peb hnub no, es Vajtswv koj foom koob hmoov rau koj txoj lus no kom nws rov qab los lawm, kom nws rov qab mus rau ntawm koj, kom nws muaj nqis rau koj thiab muaj nqis rau peb cov uas hnov tib si, kom peb txawj ua lub neej loj hlob tawg paj rau txi txiv rau ntawm koj, es peb yuav dhau los ib co tib neeg uas muaj zog, muaj kev cia siab thiab muaj kev zoo siab rau koj, vim rau qhov koj yog txoj kev cawm dim, koj yog txoj kev zoo siab, koj yog qhov kaj rau peb pom kev. Thov koj foom koob hmoov rau koj cov me tub me nyuam tus hlob tus yau tib si, es Vajtswv lub sij hawm no peb txaus siab thiab ua tsaug rau koj, peb thiaj muab koj txoj lus muab tag nrho cov ntseeg no, muab tag nrho koj tej me tub me nyuam coj los fij rau koj, es Tswv Yexus peb ua koj tsaug. Amees.